Minutsini tulliuttuni 25-ni isiginnaagassagut avataani raajarniartut akornanni assilisaapput. Taakku videoortamik assilisaasut torrallattaasarimmata maanna isiginnaagassagut oqaasertalersuutigalugu ingerlassaagut, tassalu assilisua Ludvig Hansen maanna issiaqatigaara. Ludvig, ukioq qassit taama avataani angalavit? Imarsiortunngorninninngaanniit immaqa ukiut 15-it missaanni qaangiupput. Tassalu suliatit suuppat? Massakkut ukiuni kingullerni aalisarnermut nakkutilliisutut sulivunga. Tassalu aajuna assimi takusinnaagatsigit. Taamatut avataani sulisuulluni inuit assigiinngitsorpassuit suliaqartut kittaattullu naammattoortarsimassavatit. Suu, amerlasoorpassuarnik inuppassuit naapinnikuuakka. Taavalu aamma sila ilaannikkut allaasassaqaluni, ilaannikkut anorersuartoq, ilaannikkut silagissorsuaq. Sila allanngorartartorujussuuvoq, soorlu uani takusinnaanngipput. Imatut anorersuanngikkaluarpoq kisianni anorlingaatsiarpoq. Assilinniarluni ilaannikkut naalliunnartassaaq taama aalatsigisoq. Ilungersunalaartorpoq assilinniarluni ilaatigut. Tassa kisianni sungiukkiartuaarsimavat ukiut ingerlanerini taamatut assigineq ilinniariartuaarsimavat, maannakkut aallarteriarta Naalakkersuisarfianinngaanniit, taanna kinaana? Tassa umiarsuup naalagaa, ilaaffigisama, umiarsuup naalagaa aquttarfimmi sulerujoortoq. Taassuma suliaa suugami? Tassa suna tamaat aquttarfimmi aquppaa, taavalu allattugassat assigiinngitsut, allattugassarpassuit aamma isumagisarpaat. Taavalu soorunami aquttoqarpoq aamma, aajuna? Uani aquttut takusinnaavarput. Taavalu eqqaani fabrikscheffi. Tassa sulisut tamakku suliaat uuma ingerlanerani aqqusaartussaavugut. Maskincheffi tassani takusinnaavarput. Maskiinaqarfimmi sulerujoortoq. Tassa taassuma aamma suliai kingorna tikeqqittussaagakkit, maannakkut immaqa pingaarnerusut qanoq oqassanerpugut, tassami avataasiortut qaavani sulisut. Ilaannikkut aamma imaannaasarsimassanngeqaaq. Uani sila ajorpallaanngikkaluarpoq. Kisianni haa. Uani takusinnaavarput amoortut. Tassa amoorneq anorlingaatsiartillugu imaannaanngitsuusoq. Ingasammi qaamiut, qaavani sulisut mianersorujussuanngikkunik ajutoorfigisinnaasarpaat ilaatigut. Tassami aajuna soorlu arpatut takugatsigu qanorsuaq qaavaniuna. Tassalu aamma makku timmissat. Tassa anorersuartumik sapilernikut immaqa qaarussaallutik. Maannakkut nangiarnartumik takusaqassaagut, umiartortuunani pikkunavippoq. Tassani assilisimavaa Tunumi umiarsuaq aalisartoq. Nalinginnaasumik aalisartoq tassani. Sungiunniagassaassaarmi. Imaannaanngitsoq. Taava uku isiginnaalaariartigit tassa qaavani sulisut. Taakku sulerinerput. Tassa qaartittaangaaramik qanorsuit qaavaniittut aalajangersorput. Amoorlutik piareersarput. Malleraluaqisoq. Tassa ulluinnarni aamma unnuami taamatut qanorsuit qaqinneqartassapput soorunami. Tassa tårni kaajallallugu taamatut sulerusaartarput. Nikittaallutik. Uani takusinnaavarput qanorsuit qaqinneqalersut. Tassani qanorsuit ataatsit atorneqarput. Aa, tassa qanorsuit atorneqartartut ilaannikkut arlaqartaramik aat. Tassa ila aamma marlunnik qaloqarpoq, dobbelt tråd taaneqartarpoq. Taakku aamma takutassarigunarpatit kingusinnerusukkut. Taa. Mianersornassaqarami. Tassa taakkua qanorsuit iggianik taasarpaat taava aalajangeqattaarlugit amoortarpaat. Takisoorsuusarami taakkutitai. Uani takusinnaavarput aalajangeriarlugu nusuppaat. Tassa aajuku, aajuna piareersimavoq. Piareersimavoq, tittarpaat taava strobi taakkununnga atugassat. Inuit nalinginnaasumik pingasut sisamat qaavani sulisorineqartarput taamatut ammartillugu. Taava taamatut amorneq qaavani aquttuaqqap aquttarpaa. Naalakkersorlu. Qanoq iliussanersoq. Kisianni ukua amoorutit naalagaata aquttarfimminngaanniit aquppai tamaasa. Tassa malittarisassaqassaarmi mianersornissaq anguniarlugu ajutoortoqannginnissaa. Suu. Amerlanerpaat sungiussisimasaqigamik taamatut amoornermik imannak ajornartorsiutigivallaarnagit suliarisarpaat. Takingaatsiartorsuusimapput. Takkajaarsuupput. Takissutsit assigiinngitsuusarput qanoq qanorittuussusaat apeqqutaallu. Angissusaallu. Timmiarpassuit tunuata tungaanut. Tassa neriniartut. Suu tassa amoornerit tamaasa timmiarpassuit malersuisarput. Immaqa neriniarfigalugit aalisagaq qaqinneqartoq. Ilanngullutik aniasut malugininngaanniit. Aqajarusat marluk imaluunniit ataaseq. Qanoruna. Aqajarput marluk qaluni ataatsimik tassani takusinnaavara. Alutornissaqaat kuinissaat isiginnaalaassavarput. Katuat. Ammarpaa taanna kuitsiuk. Taamaalilluni avataatungaani aamma asserlugu. Suu. Anorlersumik aamma illersuutaasarput taakku. Isiginnaalaariartigit sulinerat qanoq ittuusoq. Tassa pisaat assigiinngitsorpassuusarsimassapput. Suu, aalisakkat assigiinngitsut arlalippassuit qaqinneqartarput. Pingaartumik amerlanerpaani immaqa suluppaavaarput. Akuunerusut. Tassa aamma makkua qaamasut suluppaagaaqqat. Suu. Mikisuarakasiit aajarpassuillumi aamma. Suu. Taava tassani puttallartarmata suluppaavaaqqat taava piiarneqartarput. Nå, immikkuulertaramik raajunut. Aap. Aajuku soorlu takusinnaavit. Suluppaagaarparpassuit. Uani qaqinneqarsimassuup ukua. Tassani eqalussuit, eqalussuarpassuit qaqinneqarsimapput. Qaqinneqarput. Immaqa 20 missaani ataatsip. Eqalussuarni ataatsip. Tassa, tassalu iluatigineqaratik. Tassa ingiinnarneqartarput eqalussuit. Nunatsinni tumisaannginnami. Soorlu uumasoq. Uani takusinnaavunga ilai uumallutik ingerlartut. Maasuli. Tassami uumariartuassat. Taama qaqinneqartartut ilagivaat nataarnat, nataarnarujussuit ilaanni qaqinneqartarput. Aajuna. Uani takusinnaavarsi immaqa 2,5 meter, 2,5 meter missaani. Taavalu uani tassa aalisakkat assigiinngitsut naqqarmiut aamma tassa eqqagassat. Sorpassuupput kamillartartumik pisartakkut eqalussuit nuliakasiit nataarnaaqqat. Qalerallit. Kanassat. Kanassanut allaat. Taava aalisagaaqqat assigiinngitsut. Suu. Kisianni apeqqutaasarpoq ilaannikkut taamaattoqanngilluinnartarpoq ilaannikkut alisagaqarpassuit qaqinneqartarput. Assigiinngitsorujussuuvoq. Taatigullu eqqumiivissut. Tassa tamakku Josefiskinnik taaneqartartut assigiinngitsut marluk. Itissoormiut. Taakku aamma aalisakkat aallakaatitaannik takutittarnikuuagut tassa qulleqarput Itissoorsuarmi piniutiminnik. Taanna tassa qaavani takisooq aajuna ersippoq. Qernertorsuupput. Aqitsikujuusaannarsuullutik. Taakkua qaqutiguulaarput. Uani aamma takusinnaavarput ujararujussuaq qaqinneqarsimasoq. Soorujussuaq qujanartumilli qalorsuarnik aseruisimanani. Aamma akkiussimagami immaqa ninngunersaannik. Nakkartippat. Jaa. Uani takusinnaavagut qalorsuit marluk atorlugit ningitsisut, tassami aalisarniartut. Taanna qaqutigoortoq, arlaqanngitsut kilisaatit taamaallaat taamatut aalisarsinnaapput. Atortullit. Qalorsuit marluk atorlugit atortoqarunik aatsaat. Tassa immikkut tamarmik aqajarullit taakku. Suu, tassa taakku. Uani takusinnaavagut qalorsuit marluk amoorneqartut. Soorlu imaqanngitsut, kisianni taamaakkunannga aajuku. Suu, aajukua suuppaartaarsimagamik puttapput. Aa, taamaattarput. Suu. Tassa Suluppajuaqqat Itisuuminngaanniit qaqinneqaraangamik. Ammut aallaqqinnisaq pilertartut nalunngilagut tassa puttallaannartartut, taamaattumik aamma qalut puttapput. Suu. Uani raajartaqangaatsiartut aamma takusinnaavagut. Nå, raajat angissii misissupallappai. Taava kuineqareeraangamik akuiarneqartarput. Tamarmik peerneqassapput taakku akuusinnaasut tamaasa. Raajananngortillugu. Taava poornikkut ingerlaartarpoq immikkoortitereermat. Aajukualu immikkoortiterivit. Assigiinngitsut arlalinngortut. Tassa angissuseq najortaralugit. Taava Japanimukartut Japanimiortaat ajortumik piiartarpaat. Kemikaaliakkooriartillu poortuivimmik ingerlaartut. Tassa aajuku taakku Japaniliartussat poortorneqarput. Suu. Japanimiunut tassa ilaaqateqartarpusi? Suu, arlallit marluk ataaserluunniit ilaasarput. Taakkuninnga misissuisussat. Uani Japan raajat elastimiliorneqarsimasut poortoreerlutik tassa timeriaannanngorlutik. Japanimiut atsiornikuullutik. Suu. Aajukua raajat uusut igarsuarmi uunneqarnikut. Taava aamma ajortuiarneqartarput, ajortortaa piiarlugu. Taava qerititsivissuarmi, qeritsivimmi ingerlaartarput. Poortorneqartarlutik. Tassa tamakku raajakarsit nalunngisagut. Uuriikkat. Avammut tunisissiaaneqartarput aamma taakku. Taava nakkareeraangata ammut, tassa lastimut taava takanani torersaqqissaarlugu iliorneqarpoq. Taakku plastikpuusinik angisuunik ikiorarneqarsuupput? Tassa industriraajanik taaneqartartut, nunamut suliffissuarmut tunineqartarput taakku. Fabrikkini suliassanngorlugu. Seraajat suliarineqanngitsut poortuinnakkit. Taava lastimut igen ilineqartarpoq iluarsartuuteqqissaarluni. Tunisassiaannarata fabrikschefip aquttarpai uannut takusinnaavarput naatsorsuusoq. Tassa trawlerit assigiinngitsorpassuit ikiffigisarpisi? Suu, assigiinngitsorpassuit. Aamma maannakkut isiginnaalaartuutit taakku Japanimiut sulisut. Tassa tunisassiaannarata tamarluinnaasa pitsaassusaa misissortarpai. Ajortut allattorlugit. Qimaassusaa tamaasa misissoqqissaartarpai. Tassani illit suna suliarinerpit? Tassani angissutsit misissorpakka. Qaqitanik qanoq amerlatiginersut kiilumut. Takusinnaasaratsigu tassani qanoq angissutsit annerusut. Taava trawleri alla. Ilaatigut nunatsinniikkunnaarnikuupput tunineqartartullu allaat ilanngullugu soorunami assilisimavutit. Taava aamma qaavani sulisut suliassaasut pingaarnerpaat ilagaat aamma qalorsualerineq. Uanga takusinnaasarpara. Sungiussilluarsimallutik qalorsuit suliarisarput. Illit tassani aamma tassa nakkutilliinermut tunngatillugu suliaqarputit. Suu, qanoq ningartaqqortutiginersut misissorpakka uanga. Taavalu aamma fabrikki unillatsiarnermi tamarmi saleqqissaarneqartarpoq. Spulerlugulu taavalu trykspylerlugu. Tamassa aamma qaavani sulipput. Tassa qalorsuit taartissamaataat annertoorujussuit nassarneqartarput taavalu aamma qaavani suliarineqartartut illuakaatiterneqarlutik iluarsartuunneqarlutik. Taakku sumiuna assilisaasut? Tassa avannaani sikusiorluta ingerlaarput aalisarfissamukarluta. Sikusiornissamut aamma tamakku umiarsuit piareersagaasimassapput taava? Suu, tassa umiarsuutimi taava sikusiornissamut naleqquttunngorsagaanikuupput Kalaallit Nunaat. Taava tassa naalakkersuisarfianut ingerlariaratta tamakku isiginnaalaagassagut taanna sunaana? Tassa raadari. Taavalu aajuna itissusersiut E. coli. Uani aamma takusinnaavagut aalisakkat immaqa naqqata qulaatuinnguaniittut. Tassa araajaasinnaapput aamma. Qaqortut uku tungujortup nalaani qulaatungaani. Suu. Taavalu immaqa naqqata allanngorarnera. Uani takusinnaavarput computeri immaqa naqqanik titartaaffigineqartartoq. Taavalu ukua nalunaarasuarnermut atortut satellitsikkut taavalu aamma raatiukkut. Uani motorersuaq takuneqarsinnaavoq tassa maskiinarummimi. Aajukualu atortorissaarutit assigiinngitsorpassuarnik maskiinarummimi. Qaavalu aasiit ingerlaqqippugut. Tassani amoorput aasiit anorligaatsiartoq. Nalinginnaasuunngilaq taamatut amoortoq. Uani pikkunangaatsiarpoq. Nunatsinni. Aajuna Isigiaap Panimioq. Ukiut qassit kiliutangaippat? Kalaallit Nunaanni. Aa. Ukiut 85. Naa. 85. Suu. Aamma. Tassa Japanimiut angalaqatigisartakkasi takutereeratsigit maannakkut oqaatsit allat tunngavigalugu. Tassa russinut ilaalluta. Canadaminngaanniit FedEx Cupip tungaanut ingerlaarluta. Russinut ilaalluta tassa. Umiarsuaq taanna pisoqarpasinnerungaarami. Ingerlaartorneqangaatsiaq aajuna atia. Aamma imaallaat eqqumiilaartumik umiarsuarmik ilaaffeqarpoq. Atortui maani kalaallinut takornartaalluinnartut. Aalisarnermut atortui pitsaavallaanngillat. Taava umiarsuup atortui. Falasuat. Aajuku qaavani sulisut aalisartut qaqitsisimallutik. Kisianni atortorissaarpallaanngitsut takuneqarsinnaavoq. Assaannarsortorujussuupput suliaminnik. Makkua atortorissaarutit atorpallaanngillat. Paasiuminaatilaartarsimassavissi. Kisianni nuannerpoq. Kammalaatitaarivunga. Aajuku sakkutuut imarsiortut Grøndaliminngaanneersut aalisarnermut nakutilliisut aamma. Taakkua ikigaangata suleqatigisarpagut. Soorlu suut tunnganerusut sammisarpisigit? Tassani pappiliat misissorneqartarput taavalu pisai lastimiittut uuttortarneqartartut qanoq annertutiginersut. Tassami aamma angissutsinik soorlu aalajangersimasunut tunngassuteqartut aamma nakkutigisarai. Suu, taamaattoqarsinnaavoq. Uani tassa sulereerlutik soraartut 6 tiimiukkajunnerusarput sulisarnerat. Nerileqaat. Suu, tassani soraaraangamik, soraaraangat nerisarpugut. Uani takusinnaavarput appaliorsimasoq. Anorunarluunniit. Akunneri arfinillit sulisinnaarlutik taava. Akunneri arfinillit sinittarlutik. Suu, taamatut ingerlaartoq. Taava sunngiffimmi aliikkutatuarsuaraarput immaqa video. Fjernsyn. Qasusimavoq. Ingakkaluaq qivivoq. Aliikkutassaqartarpoq kisianni sinneri. Assigiinngitsorpassuarnik aliikkutassaqartarpoq. Taanna suliffittut allatulli ippoq. Qasuersaarfeqartarpoq taavalu aamma ulapiffiusarluni. Taavalu tullinnguuttarpoq ilaquttat takoqqinnissaat qilanaarnarsarluni.